Nĩ mũvea mũno Kĩtheka. Tũsonga na mbee na maũvoo makonetye ũteti. Ũmbanonĩ wa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga Ũkambanĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, atongoi kĩvathũkany'o nĩmavũthĩĩsye ndambũka ya mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto kũya nthĩ ya America. Mũtongoi nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Atongoi aa nĩmaasya kana Ruto kũthoka America na ngewa sya ũng'ei wa kula nĩ wonany'o wa kana nĩwambĩĩe nĩ kũlikwa nĩ nzeve kumana na kwona kana nũtonya kũsindwa ũnyuvaninĩ ũũ ũkĩte. Nake Daniel e o vo na nĩwatũnenga ngewa ĩno. Atongoi ungu wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja nĩmavika vaa mũsyĩnĩ wa Masaku kũthoosya sela sya ngwatanĩo ĩĩ na kũmevaasya ene nthĩ kwĩtĩkĩla kũtembea na ndongoi ya kyama kya ODM nthĩnĩ wa savalĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Ndongoi ĩĩ ya kyama kya ODM Raila Odinga na kũsoa vanene ũneeni wa mũnini wa mũsumbĩ wa kana ve na mũvango wa ũng'ei wa kula vaa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka ũũ, vala waelesya kana ũneeni ũsu wa mũnini wa mũsumbĩ nĩ wonany'o wa kana e na wia wa kũsindwa. Nani? Wizi ni nani? Sasa yeye anaenda Amerika, anasema ati Uhuru ndio mwizi. Umesikia hiyo? Si aibu hiyo? Kati yake na Uhuru nani mwizi? Yeye ni kama yule mwizi ambaye ameiba pale mjini. Sasa ile anafukuzwa ati, "Mwizi hiyo, mwizi hiyo, mwizi hiyo, mwizi huyo, huyo, huyo." Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ magavana atatũ kuma vaa Ũkamba, na ala methĩĩtwe maithiũũka kũthoosya sela sya Azimio la Umoja, maiweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya mũsakũa mũtongoi ũte mũlũsani, vala makathĩĩa mũno ndongoi ĩĩ ya kyama kya ODM, maikũlya ene nthĩ kũsakũa ndongoi ĩĩ nĩ kana kũtetheka maũndũnĩ meũkonya kĩw'ũ na malĩu, maivũthĩĩsya mũno siasa sya ndongoi ya kyama kya UDA William Ruto. Lakini jambo ambalo linanipiga mazingaombwe ni kwamba yeye anajiita hustler. Anasema yeye kazi yake ni kutetea vijana wa bodaboda, mama mboga, pia na watu wa jua kali. Lakini niliangalia katika msafara wake, wale watu wamebeba kwenda Marekani, hajabeba bodaboda, hajabeba hata mama mboga, hajabeba hata mtu wa jua kali, ameenda na wadosi. Amesema nikimalizia ati kura zitaibiwa. Na unajua mimi sitamjibu, lakini namalizia na kusema hivi. Kuna wakati watu wanafuata mwizi. Na wakati wanafuata mwizi, mwizi anakimbia, anafika mahali anaona atashikwa, alafu ana pinpoint mtu mwingine, anasema, "Mwizi ni yule," alafu huyu mtu anafuatwa, hata anauawa. Sasa tuko hapa kuulizana na kuongea. Tuko tayari kupiga kura tuingie kwa serikali. Tuko tayari. Nataka kuonyeshwa wale wako tayari kuingia kwa serikali. Kaũ ndũnaũngamĩla vau, ĩndĩ atongoi angĩ evo Maina Kamanda, Hassan Joho wa Mombasa, Junet Mohamed, nĩmenda ndongoi ya kyama kya UDA kũeka kũmba nthĩ ya Kenya aivu na kũta sela syake vate kũlikĩĩlya nzeke na kũweta ndeto sya ũvũngũ. Ameenda kulia kwa wazungu. Ati analia, "Oh, baba mzungu, watu wanataka kuiba kura yangu, sijui." Hakuna kitu mzungu anaweza saidia wewe naye. Rudi hapa Machakos, kura iko hapa Machakos. Si namna hiyo? Ati anaambia wazungu ya kwamba kuna corruption Kenya, ati kuna wizi. Na wajui wazungu wako na historia yake. Saa ile amesema ati kuna corruption Kenya, mzungu ameanza kuvaa miwani, anauliza, "Naona Ruto ama naona mtu mwingine? Hii mtu anaongea juu ya corruption ni nani?" Ameingia ndege, akaenda Amerika kulalamika ni kwa sababu tumemfinya, kumfinya. Umesikia hiyo? Ni kwa sababu gani tumemfinya? Tumemfinya akafinyika, sivyo? Tumeona naibu rais amechukua ndege hapa, akaenda Amerika. Mimi ati na Amerika kuona White House. Jameni, si mungemwambia tu kuna White House hapa, aende hapa, apigwe picha hapa. Kuja Machakos na wheelbarrow, kwenda kabisa. Afanye nini? Akwende. You cannot. Haiwezekani kuona kama Wakenya ni wajinga. Wakenya ni werevu na tumechanuka. Ndambũka ĩĩ yatwaĩwa vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ lelũnĩ wa Mbolumalu, Ũkamba wa Athi River, vamwe na Mũlolongo, ĩndĩ no ũtalo mũnini wa ene nthĩ ũla wavika kwĩthukĩĩsya sela sya atongoi aa vaisanĩw'a na wĩkwatyo kwa aingĩ. Daniel Wongela, Mũtongoi TV, kuma vaa lelũnĩ wa Mbolumalu, mũsyĩnĩ wa Masakũ.